Okay, okay. Yung Point harap ko. ng point sa left side window. Ako na sa ano, ang harap. Mali, gago. Mali ba? Open pre. Nice. Mali akin. Tama pala. Damo. Ayun yung tunnel. Meron na point. Last effect, ikaw ko na patay. Sa pa-tunnel. Dead tunnel. Dead. Open. Kaya hindi na ako sanay sa open. Lagi yung close na. Open diba? Ay, 2 red. Open dalawa. Aray ko. Open. Nakasilip sa open. Yung bulak pre, pas mo ko. Kira sa. Kitchen. Gago ka. Banti ba? Okay, dito na ako. Yes, scrap ako next turn. Close ah. Tuwe pa. Open close din. Par, Last ito, pasabugin nyo nga last tong close, last Lambo, close. par. Ay meron na sa ano Dre. Sa'yo. White room Dre. Pasabugin nyo nga, pasabugin nyo. Nice. Barilin nyo, pre. Nice. Kat ako. White lobby. Gago ba't nag-smoke? Sorry, napindot. Lobby drive mo lang yan bro, lobby drive mo. Lobby. Ay, flip. Driveway dalawa. Agad na, flip na. Pahag na ako, Ash, Ay, pahag. gago, may checkered, pre. Isa, checkered. Nag-flip na. Slide record. Last hit point. Ay Ay, nakatempest. gago, may nasa likod pa. Aray ko. Cool, tangin ina mo ah. Contest nyo lang. Biglang 15 seconds. Gago ka. Next na ako. May nasa next na, pre. Papunta next na. Open. Nakaabang sa open, tol. Baka mag-check ng close yan, ah. Uy, meron nagkakatanin. Dead. Tuwepe na. Si Dre. Patay ako. Sige, ako ka man. Tuloy niya yung tuwepe. Patay parang. Outer sila. Inner na. Flip. Outer. Flip na. Uy, may arma. 2 arma. Last hit warma. Ay, sayang. Dead warma. Pisa. May 2 pa. Next na ako. Last hit, tuwepe. Next na ako man ah. Meron sa atin words. Tuwep meron. Last hit. Putang ina na ito. Next na Dre. Dead 2 Ay, gago, meron pa isa. Uy, last hit ko. Ikaw, likod mo. Magkakata. Patay Iko. DM. Meron di DM. Ay, right. No. Flip na. Flip. Lower sila. May open. Isa pa. Open. DM. Dead Ay, isa yan. pa, last hit. Troy, open. Open ako. Dead. Nice. Aray ko, patay ako. Water. Gago, galing seaside, pre, dalawa. Dead, seaside. Tatlo open. Aray ko. Alam niya na. Dalawa lower. Next time. Mag-kitchen to. Open isa. Open. Ano, makakasulubong mo, Dre. Meron open. Dead. Tumala na. Meron pa, may Tunnel banda. painting. Nice.
Dalawa, Kitchen, dalawang kitchen. point. Last hit point, ito nakahiga lang. Bago ba't may tao din? Gago, may barrel man. Dead point. Open. Dalawa. Galing baba. Advance ka nga, pre. Bago na bomba ako, pre. Yung scrap mo, tol. Yes, scrap po. Next na kayo, pre. Next na kayo. Meron na open, pre. Dead open. Kinuko, May nice. checkered, right side ah. Lobby. Hard right ang checkered. Diba, guys? Paro. Paro point. Oy, likod mo, Okay ko. Ash. Death ma point. Corner lang. Kanila checkered. Meron na warma. Mag-trophy kayo agad. May warma. Pre, likod, pre. Dead. Meron Ay, white ko? room, ah. Akin. Nice, patay. Low bat yan. Kagi mo, bomba, pre. Teka da. Tiga ako meron pa. Sa may seaside, pre. Seaside. Tumalon. Last hit. London. Gilid mo. Di ba namatay ko? Sayang. Wala akin. Hirap. Dead disappoint. Tempest. Tuwe pa. Next na. Next nyo na lang. Grabe tayo, nakambak tayo dun ah. Oo nga eh. Last hit open. Namo. Nice, Troy. Flip na. Flip Likod sila, spawn. pre. Flip spawn. Lower sila. Pupush ako ng warehouse, ah. Okay. Umbrella. Last hit, nice one. Hey, warehouse, galing. Ay, mid, harap. Spawn trap. Gagos, paro yun. Paro man. Sparrow, gago na lang. Ano, bomba na naman ako. Trap. Umbrella. Dead to F. Next nyo na lang, pre. Setup Salamat. next. Kunin natin yung checker. May nasa next na pala. Meron na next. Nakatulok sa open. Bulag ako. Open ako. Bobo. Water tol. Kunin ko ngayon spawn sa group. Naka-OS yun, nasa water. Ayun na pa naman meron. Dead na water. Patay na water. Nakahiga lang yun. Time sila. Warm up point. Buhay pa rin maarma. Patay na. Tapos. Seaside na. Patay, Tama. face. Likod nyo. Grabe, nagulat ako dun. Likod, pre. Ano, open? Grabe, bibilis. Wait lang. Open pa. Open. Abang sila big leaps, ah. Nalilito na ako. Open, ah. Bulag ako, wait lang. Isa pa open man. Bumaba. Akin, patay. Hindi ako, patay ako. Nilalag ako. Uy, yung ano point, Pas na, boy. Boy, Pas mo nga, pre. Wala ako smoke, Oh, wala ako smoke. close. Hey, under. Galing lobby. Under. Dead open. Last hit. Gagi naman, bomba pa ako. Mag-next na ako. Pasunod to, pre. Pasunod.
na next. Next na lang, next na lang. Next na, dalawa, next. Ano, checkers, dalawa. Tiles. Water. Ano, lobby. Nakatap 63. Driveway. Tara na, ikuan. Lobby na. Water. Tawagin mo. Ako, nagpi-frame drop ako. Yung nagkakat isa. Lobby isa. Aray. May checkered Wow. Checkered isa. Check guard. Tayo pa sula. Kunin ko nga yan, no, spawn. Teka. Iba sa oras, tol. Warna. Oh, gala. Ano nangyayari sa akin? Ay, ayaw mamatay. Last hit points. Kaya naman. Uy, matatara tayo dito, pre. Contest. Tara next. Dead next. Send mo nga sa ano sa... Hindi ko ma-extra ng frame ito ako. Meron ng tao sa ano, 12 lobby. Last hit, No, tuwit lobby no, pre. no. Umbrella na. Extend nyo yung ano. Ben, nagugulag. Stop, flip na. Outside. Kaya taman, kaya to. Bayan, puro bomba. Bato kayo trophy. Pato lang. Hawakan nyo na yung point, baba kayo, sweat. Gago, outside pre. Warehouse na, nag-warehouse. Ano? Tulag ako. Akin. Gago, Nice daw try lang mga pre, nice try.